Elle est là, ta ville. Toute d'asphalte et de lumière. Elle ne dort pas. Elle scintille d'insomnie. Toute ma vie est là. Et là, tu as mis ta petite robe bleue à bretelles. Il fait chaud. Tu as mis ton rouge à lèvres. Tu relèves la tête. Tu me souris. J'attends avec inquiétude ton verdict. C'est la première fois que je te fais lire ce que j'écris. Tu es un grand poète, Mo. Ils vont trembler en te lisant. J'ai l'impression que je n'ai pas pensé à toi depuis si longtemps. 30 ans d'oubli. Tu es fâché? Bien sûr que tu es fâché. Je n'ai pas prononcé ton nom depuis si longtemps. Et là, ne sois pas fâché. Je suis revenu. Cela m'a pris du temps. Qu'est-ce que j'ai fait pendant toutes ces années, je ne sais pas. Je n'ai pas trop vécu et là, j'attendais, je crois. 30 ans sans revenir une seule fois. 30 ans sans avoir remis les pieds une seule fois dans notre ancien quartier. Je les entends derrière moi. Tout le monde se donne des nouvelles. Ils appellent, ils parlent fort dans le combiné. Je les entends tous derrière moi. Tout le monde est bien arrivé. Est-ce que c'est Sean qui vient me rendre visite? Pourquoi a-t-il sauté? Mais qu'est-ce que je pouvais dire à ses parents? Que leur petit Sean était mort parce qu'il n'avait pas écrit un seul poème? Parce qu'il ne dansait pas comme nous? Et qu'il rougissait souvent lorsqu'on lui tendait la main? Est-ce qu'on peut mourir de cela? Ce n'est peut-être qu'aujourd'hui que je suis triste. Qu'as-tu fait, Sean? Tu nous imaginais plus grands que nous n'étions. Tu voyais en chacun de nous des génies, mais nous n'étions que de pauvres imbéciles. Aujourd'hui, je t'enterre vraiment. Aujourd'hui, je pleure sur ta vie et sur ton nom, Sean. Je jette une poignée de terre de ma mémoire retrouvée. Je me souviens de cette première nuit de cris et de pleurs. J'étais rentré tard. Je t'ai retrouvé sur le palier de la porte affaissé par terre. Tu t'étais endormi. Je t'ai réveillé, j'ai cru que tu avais oublié tes clés.
Tu m'as souri tristement. Et tu m'as dit qu'il n'y avait personne à l'intérieur. Que tu étais resté dehors parce que tu ne voulais pas entrer dans un appartement vide. Ce jour-là, j'étais rentré plus tôt. Tu m'attendais sur le trottoir, tu faisais les 100 pas devant la porte de l'immeuble. Quand tu m'as vu arriver, tu as souri de tout ton corps. Je t'ai demandé ce qu'il se passait, ce que tu faisais dehors. Tu ne m'as pas répondu. Tu m'as serré dans tes bras et j'ai senti que tu pleurais. La nuit du Grand Messie, nous l'avons bu jusqu'à la dernière goutte. Et pour cette nuit-là, Ella, je te dis que j'ai été heureux. Oui, heureux. Il y a longtemps. Et je voudrais que cette nuit rachète ta maladie, ta maigreur et tes jours de pleurs. Je suis vieux, Ella. Tout s'est désagrégé très vite. Des crises de plus en plus dures. Des éclats de plus en plus violents. Et ton souffle qui devenait de plus en plus court. Ton souffle animal qui me faisait peur, car je pensais que tu périrais un jour, toute bleue, dans un dernier hurlement. Il n'y a que dehors que je retrouvais la vie dont j'avais rêvé. La nuit scintillait. J'oubliais tout. Je marchais tantôt seul, tantôt accompagné. Personne ne me posait de questions. Personne ne prononçait ton nom. À croire que tu étais déjà morte. Je suis le dernier. Tous ceux à qui je pense, tous ceux qui peuplent ma mémoire, tous ces noms que je connais qui me rappellent un visage, sont des noms de disparus. Je suis un vieux drogué. La longue pipe de ma mémoire sur laquelle je tire des bouffées du passé emplit mon âme de visages morts et de sourires crispés. Et tu règnes au milieu de tout cela, Ella. Vous m'avez tous abandonné. Je suis le seul en vie, le dernier à tenir. C'est horrible de solitude. Plus personne qui se souvienne. Plus personne qui ne pose de questions. Vous êtes tous partis. Je pense que j'aurais mieux fait de mourir avec toi. J'aurais évité 30 ans d'oubli et de solitude. Elle va mourir. Combien de temps était-ce après? Je ne sais plus. Je ne dormais plus. Elle va mourir. Mais je revois sa tête. Est-ce qu'il comprend ce qu'il me dit? Est-ce qu'il peut faire l'effort, une seconde, de réaliser ce qu'il me dit? Tu te mets à parler d'une autre voix que celle que je te connaissais. J'étouffe. Je n'ai plus d'air. Tu parles tout bas. Tu murmures mon nom. Je voudrais retourner dans cet hôtel juste une dernière fois.
tes yeux brillent, je suis effondré. Et tu ajoutes, promets-moi d'y retourner, Mo. Promets-moi. Je te le promets. Je serre ta main contre moi. Tu dis merci. Tu souris comme un mort. Et tu fermes les yeux. Tu ne les as plus jamais ouverts. C'est la dernière chose que tu aies demandé. Le Gramercy Park Hotel. Je te l'avais promis, Ella. J'ai mis du temps, tu vois. Je suis revenu, j'y suis maintenant. Je suis vieux. Et aujourd'hui, c'est à toi de me serrer dans tes bras. Je suis faible. Oui, faible. Mais je suis heureux de m'être souvenu à temps.